Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсамалли программа пирӗн республикӑра мӗнлерех пурнӑҫланать? Ҫакӑ канашлура хускатнӑ тепӗр ыйту пулчӗ. Ҫивиттине юсамалла е ҫурт тулашне ҫӗнетмелле. Халиччен ку ӗҫсене хваттер хуҫисен хӑйсен тӗллӗн пурнӑҫлама ҫӑмӑлах пулман. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсас программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа 294 ҫуртра 46 лифт улӑштарнӑ, газ, шыв пӑрӑхӗсене, электричество пралукӗсене ҫӗнетнӗ. Кӑҫал тата тепӗр 429 ҫурт 600 пин тенкӗ ытлалӑх юсама палӑртнӑ. Вӗсенче 40 пин ытла ҫын пурӑнать. Малтанах укҫа пуҫтарни вӑраха кайнӑ пулсан халӗ ку енӗпе лару-тӑру лайӑхланнӑ. Хваттер хуҫисем тӳленӗ укҫа кирлӗ ҫӗре кайнине ӑнланаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр кӑрлач уйӑхӗ тӗлне республикӑра пурӑнакансен 30 проценчӗ тӗп юсавшӑн укҫа тӳленӗ пулсан, кӑҫал 66%. Ытларах ку енӗпе Пӑрачкав, Вӑрмар районӗсем тата Шупашкар хули яваплӑха туять. Ҫӗмӗрле районӗпе Етӗрне хули хальлӗхе кайра пыраҫҫӗ. Ларура халӑхран пухнӑ укҫа ӑҫта кайнине онлайн мелӗпе пӑхса тӑма майсем тумалла терӗҫ. Кун пек хваттер хуҫисем хӑйсен ҫуртне те пӗлме пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн ватӑсене иртнӗ ҫул тӳлени тӳсе татмалла. Унтан тин ватӑ ҫынсене, сусӑрсене компенсаци парӗҫ. Ҫакна регион саккунӗпе ҫирӗплетмелле. Халӗ кун пек йӗркене Чӑваш Республикинче те йышӑнасшӑн. Хальлӗхе ку саккуна пирӗн республикӑра пӑхса тухаҫҫӗ ҫеҫ-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов.